Hola, soy Crítica de YouTube, yo soy Perla. Hoy estoy haciendo un video. Es que estoy viendo videos de terror porque está aburrida. Pues, este video se trata que yo voy a ver videos de terror con ustedes. Pero luego, cuando ya veamos videos de terror, vamos a hacer como que ruidos aquí abajo. Y nos vamos a ir arriba para que todo se escuche. Y nos vamos a hacer las dormidas. Sí, yo también pienso lo mismo. Creo que tenemos que volver. ¿Pero por qué? O sea, ¿por qué Tengo miedo. bloqueado? O sea, una vez que saliste no puedes entrar. ¿No hay como una barra para que limpies? Yo este tipo no acelerado. ¿Qué le pasa? Estamos en una situación tranquila. Está... No te pases, Polinesia. No puedo saltar la barra. ¿No? No, ya tengo que la voy a tener que recargar. ¿Qué pasó? Miren. ¿Cómo que regresamos? Sí, ve, hay pasto. Te voy a poner los lentes. Sí. No. ¿Eres contemporáneo? ¿Hijo de no? ¿Cuál no? Te había matado. Por ahora si te encuentran fuera, vamos. ¿Cómo me vas a ayudar? ¿Quién eres? Me llamo Ethan. Pero es decir, ¿eres uno de ellos? ¿Y de qué lado estás? ¿Te refieres a por qué no intento matarte? Ah, quitémosla. Yo soy no lo mato. He visto demasiadas cosas. Pero no eres uno de los... Dios, nos estamos drogando. No, se pegó durísimo. Ah, pero bien. ¿Qué onda con tu Nos está vida? llevando a las hierbitas, te dije. ¿Tiene sentido? Dice, no me equipo tocón, aprovechó. Ay, no. Dice, pero cuando dijo mi nieto que dijo que le había engendrado sobre ese artificio, tenían que abrirle el niño. ¿Quién? Están locos los estadounidenses. ¿Crees que por eso estén matando a las mujeres? Seguramente como que Porque algo deben pensar que es el anticristo. del anticristo, alguna cosa. La ayudé a huir y esos idiotas como... Ahorita vengo, voy al baño, no me tardo. Ya vine. En la vida del gordito. Tu hija está embarazada. Soy el baño de volada. Ya tenía el pelo corto. ¿Qué sabes? ¿La has visto? Es por ella que he venido aquí. Está bien, te lo suplico. Dime que está bien. Oh, gracias a Dios. Dios te bendiga. Este es el padre de la chava que venimos a buscar, la que estaba embarazada. Y es una... ¿Qué onda? ¿Por qué vimos así? Te digo que no está haciendo Me ha dado un buen golpe. Está bien, tengo que... Dice, baja la bodega de las verduras, tengo una cama ahí. Vamos a la ¡Ay! zona de las Ya verduras. me bajé la bodega de las verduras. No pasa nada, relájate. Este es el chicle mexicano. Los que no le conocen, aquí se llama chicle. Comenten cómo se llama en su país estos. Una pila por ahí antes de que te duermas. Yo creo que deberíamos de buscar una pila. No sé cuándo me Pero bueno. Polinesia es muy... Pues tú me estás alterando. Ay, mira, maldita. Ah, ves, te dije que tenía cosas. No, ay, no. Ay, estamos ante el límite de venta. Les voy a enseñar a Mr. Clark, que situación de explorar. Es que está aquí junto a nosotros. ¿Tú veas nuestra camita de dormir? De verdad no veo nada. Alguien va a saludar. Ya. Va a estar aquí. Nos quedamos dormidos, Rafa. Ok, con Mr. Clark a nuestro lado. ¡Ay, dale! ¡Ah! ¿Dónde estás? Ya viene. ¿Tienes que ir a tu mamá? Dios, vete. No puede ser. ¿Qué pasó? Voy a tener otro sueño. ¿No sé qué? Ay, órale. ¿Qué pasa, persona? Está hablando con alguien. Está hablando con alguien allá arriba. ¿Qué pasa? Ay, no, Está hablando con alguien. no puede ser. Es la bruja. Es la fea. Está ahí. Está ahí arriba. Está ahí arriba. Hola.
que me está moviendo. Es que no les puedo enseñar, eso es mal de educación, a menos que ustedes lo vean. Dios se protege. ¿Qué onda? Se tienen que andar al enemigo. ¡Ah! Dios no escucha a los muertos. ¡No! Lo mató. Ay, no, No sé, no va. ahí está. El tío. Ahí está. ¿Por qué no se mató? Acepta tu castigo. ¿Cuál castigo? Dios te quiere, Dios te quiere. Está loco, está Están súper mal. mal todos en este pueblo. Súper mal. ¿Qué le habrán hecho? ¿Qué le hicieron al pobre hombre? Espero que encuentres a tu hijo. ¿Quién dijo eso? Creo que vamos a subir. No me digas que lo mataron. No me han entregado pese a que. Gracias. O sea, pese a que lo iban a matar, no lo entregó, no dijo yo lo tengo. ¿Sabes qué? ¡Hay una pila! ¡Una pila! ¿Saben qué, Polinesios? Hasta aquí vamos a dejar el video del día de hoy. Espero que les haya gustado muchísimo. Ay, no. Estamos súper tensos. Súper tensos. Les digo, ustedes no estuvieron conmigo. Como un amigo. Estamos súper tensos. Me quedaron miedo. Así es, Polinesios. Si les gustó este video, denle like para que nosotros lo Escucharon, sepamos. Ya vamos a miren, seguir subiendo escuchen. más aulas de preparo. ¡Me encanta este video! Y ustedes lo saben. ¿Te encanta así el cereal de los polinesios? No, claro que sí. Espero que les haya gustado mucho este video. Escucharon bien. Se escuchó por acá. Yo ya Ay, no estoy muy asustada. No me dio mucho miedo. Mucho miedo. ¡Hola, Polinesios! ¿Cómo están? Estamos súper felices porque estamos en nuestro Quién Sabe Ahora. Y como nos quedamos, mataron al señorcito Que nos estaba cuidando, que nos dio cama y todo. Me dio así. Ay, esos cristianos feos o religión horrible que En la se puerta. inventaban en estos momentos. Sí, no, son donde súper intensos. Es que, tener un hijo es el diablo, ¿no? no es tener un hijo. O sea, la hija de este señor iba a tener un hijo y casualmente dijeron que ese hijo era el anticristo. Bueno, tenía que matar. Una vida. Está loquísima la mujer que controla toda esta situación. Era mujer, no era hombre. Recuerda de que estaba besando. Bueno, no sé ni qué sea, si sea hombre o sea mujer quien es el líder de todas estas Ay, personas. pero estaba horrible. A ver, perdimos a nuestra esposa y ahorita tenemos que volverla a buscar. Ajá. Ay, no, pues no la buscaron. Pues que quieren hacerle cosas feas. Sí, seguramente le quieren hacer cosas así. ¿Qué está pasando? No veo nada, no sé. Vamos a... Mañana me un ratito. Me lo voy a poner la tele. ¡Oh, Dios mío! Ahí está. Voy a dormir y quedo con sus solitos. Buenas noches. Que me levanté. O sea. ¿Qué hora es? Ay, son las 2:54. Me asusté. Bueno. Bueno, chicos, porque ya les video voy a hacer parte. Creo que va a haber 3 terceras partes. Espero que les haya gustado este video.